Chéilfhionn Ní Fhlatharta is annam dom, agus tá mé déanamh na déich, agus is maith liom Júdó. Fim muid ag cleachtas sa dojo. Is bláalam an randóirí. Tá mé an duine níos smú ná mé a cha. Thosaim é ag duine cleachta a Júdó na dá bhí mé sé bliana déis. Fum mé inspáid óma haintín Noreen tá crios dubh aici. Caitheann gach duine crios d'áite. Tá crios buí amsa. Is é mairtí sensé an ranga. Tá ar deanga haineangs na ranga na Júdó. Bíonn páirtí ag taistil agus muid ag traineamh is é fiachrom a pháirtí inniu. Hedgemid! Bhua mé dáta na bliana i mar rang i 2010. Bhua mé na buinte ar fad i gcomórtá sí éagsúla. Tháinig mé sa tríú háit sa gníomhchanachta. Tháinig mé sa dara háit i gcomórtá sna galamh.